Үтүө күннэн күндү күөх экран көрөөччүлэрэ, эфиргэ асчыттар биэри. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэллэ Алена Платонова. Үтүө күнүн. Үтүө күнүнэн. Алена Гавриловна Орто Халыма сылгы ыытар нэһилиэгиттэн төрүттээх. Оскуола кэннэ культура эйгэтин талан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжыгар киирэр. Салгыы Санкт-Петербурдааҕы профсоюзтар гуманитарнай университеттарын бүтэрэн социальнай культурнай менеджер идэтин баһылыыр. Мирнэй оройуонун Айхал бөһүөлэгэр Алроса культурнай-спортивнай киинигэр үлэлиир. Манна Айтал диэн оҕо этнофольклорнай хомусчуттар ансаамбылларын тэрийэн дьарыктаан ыччаты көҕүлээбитэ. 2022 сылтан Дьокуускайга Хомус аан дойдутааҕы түмэлигэр үлэлии киирэр уонна Айтал ансаамбылын салгыыр. Алена тапталлаах кэргэн, икки оҕо ийэтэ. Кини ыччат дьон төрөөбүт култууратын билиэхтээх диэн санаанан салайтаран, хомус дьикти тыаһынан абылаан угуйар, үөрэтэр, айар-тутар. Тугу астаан көрдөрөр дьоммутугар онтун хаалыахха. Мин бэйэм орто халыматтан төрүттээх буоларым быһыытынан бүгүн мин астаан көрдөрүөм. Ийэм ырысыабынан рыба в кляре. Уонна бу муҥур оҕолоруттан, ол аата подчирки дэнэр, халымалы ыһаарылаан көрдөрүөҕүм. Сөп. Уонна оҕуруот Уонна салаат оҕуруот аһыттан салаат. Уонна утахтаахпыт дии. Уонна Саха сирин отторуттан чэй, чэй оҥоруохпут. Да хаҕалыахха. Чэ бастаан биһиги Костя мин эйиэхэ задание биэрэбин. Эн буолаанан бу маны, бу балыктары Маны маны кына кыр кыр кына Бу уже тустаах приправа дии. Атинне буланан чеснок бар, зелень бар, уонна морской соль. Ага, уонна эргитээр де. Мен бу бу бириэмэҕэ билигин туох алаадьы чиэстэтинэн кляр оҥоробун. Дөрө. Те бастаан сымыыппытын, биир сымыыт. Бу рецепт буолаанын ийэм рецеба буолар. Мин ийэм чиир чиир филенин филетыттан алаадьы чиэстэтинэн үчүгэй баайдык рыба в кляре оҥорор. Дьэ билигин көрдөрүөм. Ото халымаҕа балык элбэх буолаа дьиҥэтэ. Ото халымаҕа балык баар аха. Бу баччайын хөп буолуоҕа. Бу манна куттубут биһи үүт, биир, биир сымыыт, туус кутабыт. Туспутун буолаанан обычно мин чайный ложканан кутарбын сөбүлүүбүн. Бэйэн чона ким Алена халымаҕа улаахпытын да? Мин буолаанан орто халыма улууттан орто халыма сылгытар нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүттэрбит төрөөбүттэр үһүөбүт. Эдьиийим баар, бииргэ төрөөбүт эдьиийим Василиса, быраатым Петя, Эдьиийим билигин Орто Халымаҕа баар. Эдьиийим баар буолан бу асчыттар биэриилэригэр бу кини ыыппыт балыктарынан ас астаан эрэбит. Кэһии диэххэ да? Эдьиийим уопсайынан бу биһигини биһиэхэ маннык балыктары иин ыытар, эт ыытар, күндүлүүр күндүлүүр аһаа дьэ атаахтатар. Онон дьэ бу эдьиийбэр улаханнык махтанабын. Онон дьэ бу Эдьиийим бу бэйэтэ оҥорон ыыппыт. Били бэлэми. Эрдэ астаан бэлэмнээн. Ыл да буһар диэн. Бу балыктар буоллаҕынан бу подчиркалар. Итилэр буоллаҕынан ааспыт нэдиэлэҕэ тутуллуу балыктар. Күтүөтүм балыктаабыт. Аха, бу маны буолан мейеха задание биэрэбин эмиэ. Маны буолаанан мен маннык хайыр надрез бу. Надрез оҥоробун. Үчүгэйдик иһинэн жарыланнын гына, хаарыланнын гына. Манна биһи куттубут. Туу куттубут. Сымыыт куттубут, туус куттубут, перец кутабыт. Перец. Алаадьы чиэситин курдук эрээри били кыра тумалаах балыкпытын приправалыыбыт син биир. Маны буланан чыкыратык. Барытын быһа холоон оҥоробун. Хаһан даҕаны бачча грамм, оччо грамм кутабын диэбэппин. Харахпар көрдүм даҕаны барытын Төһө сөбүлээбиккинэн диэ. Аха. Били 105 грамм хас эрэ хас эрэ бурдук диэн хайаабаппын. Сразу барытын. Амтаннаах буолун гына кырытык чеснок кутабыт. Оп. Сковородкабыт итийдэ. Маны растительный рыны кутан кэбиһэбит. Ийэм рыба в кляре наһаа үчүгэйдик астыыр. Постоянно астыыр аһылыга. Фирменнэй аскыт буолбат бырааһынньыктарга энде. Оо, тохтон да бырааһынньыктарга буолбатар уопсайынан хаһан баҕан баарда. Балык баар буоллаҕынан. Халымаҕа оскуолаҕын бүтэрди. Оскуолабын, аха, 17 хаспыр, 17-бэр бүтэрбитим оскуолабын. Онно үөрэххэ киирдин да? Аха, онно үөрэххэ те 2003 сыллаах оскуолабын бүтэрэн бараммын манна Дьокуускай куоракка абитуралыы кэлбитим. Туттарса, үөрэх туттарса. Онно дьэ культура колледжка туттарсан киирбитим. Этнохудожественное творчество салаатыгар. Ол онно үөрэнэн үөрэнэн бараммын 2006 сыллаахха бүтэрэн бараммын Санкт-Петербургский университетка Санкт-Петербургский гуманитарный университет профсоюзов диэн Халқы үөрэнэ бардым да? Ага, дальше заочно киирбитим, онно 2010 сыллаахха Санкт-Петербурга дипломмун туттараммын дойдубар кэллэҕим дьэ. Очо идэҕинэн туох диэн булаҕын? Мин идэбинэн булаҕынан бэйэм булаҕынан иккис идэм, бастакы идэм була ди колледж культура үөрэммитим. Преподаватель народного художественного творчества диэммин, социально-культурной деятельности. Уонна иккис үөрэҕим булаан Санкт-Петербурга бүтэрбит үөрэҕим менеджер социально-культурной деятельности. Арыыбыт сылыйда. Аха, бу кыратык үчүдэҕин буккуйа көрөбүн. Аһара тиийдэ дии. Аһары тиийэрин Аһары элбэх Тиэстэбит алаадьы тиэстэтин курдук буолуохтаах. Наһаа уҕас бадах, наһаа хойуу бадах кырдык. Өссө биир бурдукта биэххэ. Онон бүтүөххэ. Это били туох буолун үчүгэйдик хайаатын диэн. Били хуманык халыҥ хоҕус буолбут. Во, чэбит эрдибит. Тиэстэбит бэлэм. Чө баа буолла дии. Билигин буланын биһиги бу балыкпыт балыктарбытын ылабыт. Маннык гына гынабыт. Аа, вилканан буккуйабыт дии. Маннык гынабыт. Онолу. Да. Уурдубут. Биирдин ыллыбыт. Ото хороҕор булана маннык барытын бииргэ кутан кэбиһэн баран. Буккуйан биһаан дии. Буккуйан буккуйан баран. Бу сырыыга биһи маннык гыныахпыт. Арыгы наһаа күскэ хандыбатах хата ором да болду. Аа, үчүгэй эбит. Хааҕы даҕаны ууруохха сөп. Олорон обязательно истиилээтин. Аха. Мен эхо гаччуунан. Ээ, чэ давай. Кэмэрэ тахпытына. Түргэтии пала. Сөп. Ындык. Алаадьы курдук укталаан иһэбитчэ. Бу буоллаҕынан чиир буолбата, бу пиэлиттэр, кыра, кыра балыктар. Та били чиир аймаҕа балыктар, пиэлит балыктар. Ото ме үрүҥ Эмиэ үчүгэй үчүгэй амтаннаах. Эмиэ чиир курдук амтаннаах, только кыра размердаах буолар. Маны эргитэн Маны эргитэн биэрэххэ дьэ. Бу маны. Уу, үчүгэй баа буолла бу саһарчы буолар. Оту үөрэххин дэрдин дьэ. Кэлэн таханна үлэлээн хаалаатын. Культура колледжпын бүтэрэн бараммын Чурапчыга ананан үлэлии барбытым Сылан нэһилиэгэр. Ол онно те икки сыл курдук үлэлээбитим. Онтон булаанан кэргэним армияттан кэлбитэ. Сыбаайбалаабыппыт 2007 сыллаахха уонна туохха Миннэй районун Айхал бөһүөлэгэр үлэлии барбыта кэргэним, ону батыһан бардаам дьэ. Аха, онно олорон үс сыл колхоз олорбутум. Уонна 2012 сылтан туохха үлэлии киирбитим. Айхал культура дыбарыһыгар. Онно оҕолору хомуска уһуйартан бастаан саҕалаабытым. Ол онтон ылата мен билигин тохтобула буок хомустуу сылдьабын. Хомуһум миэхэ хобби буолар. Отон ол хомускун эмэ ким тедери үөрэнэҕин былай бастаан? Бастаан да оҕо хортахпынан начальный класска үөрэнэ сыртахпынан кырыытык национальный культура учителя бастакы приемнары көрдөрбүтэ. Бие-бие-бие, инне кыттыы-ыттыы эҥин диэн приемнарга. Ону буланан оччолорго буланан ким даҕаны хомуһа суох. Ол учууталым буола миэхэ бэйэтин хомуһун уларсыбыта. Ону чехола суох этэ. Ону дьиэҕэр баран дьарыктанаар диэн биэрбитэ. Ону мин сумка мэр уган кэстэҕим дьэ. Арай дьиэбэр тиийбитим чыычааҕа тостон хаалбыт. Язычога. Ото онон бүттэхпит чэ. Онон хомустаан бүппүтүм. Ону ол орто халымаҕа хомус да суох даҕаны ийэбиттэн да көрдөөбөппүн. Тоҕо эрэ онно хайда эрэ чинник курдук умнуллан хаалбыта. Бастакы уопутун оннук буолла. Аа, итинник буолан хаалла. Онтон булаанын биирдэ одноклассницабар начальный класс, үһүс иин класс буолуом дуу баҕар, өйдөөбөппүн. Туох одноклассницабар Гости бардым. Онно бэйэм буланан туох эрэ пластмассовый детскай кошелек курдук дьэ. Ол ону оннуктаах бардым. Ону ол эрэ одноклассницабар тиийбиппэр ол одноклассницам остуолугар туох сытар? Хомус сытар арай. Дьэ, ымсыырдын Мин аҕай. көрөн баран наһаа ымсыырдым һэ. Наһаа үчүгэй дии диэтим. Аны ол одноклассницам мин кошелекпун ымсыырда. Били детский кошелекпун пластмассовый китайскай. Миэхэ биэрии диэтэ. Атастаһыахха диэтим. Хомуска атастаһыахха диэтим. Ону ол кыыһым была одноклассницам давай диэтэ. Мамабыттан ыйытыам диэтэ. Аны мин үөрэн хааллым. Ону мамалыттан ыйыталаһа барда. Это биллэрин туру мамата сөбүлэспэтэх буолар. Пластмассовый китайский кошелегу кытары хомуһу кытары. Ону хайыахпыный оттон оннук Мэлийди. Аха, мэлийдим. Оттон улаатан да баран эрэ одноклассницам биэрбити буолта буолар киниэхэ төннөрүөм этэ дии саныыбын. Хайда эрэ дьэ. Били наар баҕабыттан эрэ буоллаа дии били хомустуохпун баҕарарбыттан. Онтон итинник курдук буолла. Онтон концерт концерт буолла. Мин концерттергэ кыттарбын иин наһаа сөбүлээччим. Сулустар сыдьаайар сырдыктара диэн конкурс буолааччы. Нэһилиэк кэнэ дии. Нэһилиэк кэнэ. Ол онно ырыаларга эҥин кыттааччым. Ким даҕаны хомустаабат. Арай биир кыыс хомустаах таҕыста. Хомустаах сылдьар. Аны ол кыыс хомустааҕын көрөн баран кэнниттэн эккирэтэ арыттым. Били интэриэһиргээммин бэйэм хомуһум уох буолла дьэ. Уларыс таһабас диэтин да. Баһаалыста мин тардан көрөбүн да аҕал миэхэ уларыс диэн. Дьэ кэнниттэн батыа арыттым ити курдук дьэ кэнникиннэн улаатан-улаатан подросток буолан хааллым. Хомуска наһаа интэриэһим бүтэн хаалла. Ото подросток киһи Бириэмэ уларыйда. Аха, бириэмэ уларыйда. Оннук умнулан-умнуллан хомуска даҕаны наадыйбат буолан хаалла. Маннык миэхэ учууталлаах буолуохпун наһаа баҕарар этим. Онно музыкальный маннык школаҕа үөрэниэхпин баҕарар этим. Онон нэһилиэкпитигэр биһиэхэ музыкальный школа иҥин диэн суох. Фортепианоҕа да үөрэниэхпин баҕарар этим, баҕа санаалаах этим. Тоҕусунан творческай түөр талаһаан баайы. Культура, творческай өттүтүгэр. Ити сылдьаммын, чэ, төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьаммын. Аан бастаан ийэм манна Дьокуускай куораттан, биһи редко Дьокуускайга кэлэр буоллахпыт, дьэ, проезд сыаната ыарахан, Ол иһин ийэм Дьокуускай куораттан кассета аҕалла. Туох кассетаны? Кыталык Уйбаан диэн уруккута билэ өйдүүбүт. Кыталык Уйбаан кассетата баара дии. Ол онно буолан талааннаах оҕолору маны видеоҕа устан оҕолор ыллыыллары иҥин көрдөрөн диэн. Ол онно буллаҕынан мин аан бастаан Оля Подлужнаяны көрбүтүм. Оны кини ула фортепианоҕа оонньуур этэ уонна ыллыыр этэ сахалыы. Музыкальный школа. Ону Альбина Михайловна Дегтярева кини преподаватель эбит. Ону Альбина Михайловна көрөн баран наһаа ымсыырдым. Хайда эрэ бэйэм учууталым курдук сананным Альбина Михайловнаны. Уонна хоторо-хоторо эргитэ-эргитэ көр да көр, көр да көр диир курдук. Ол кассетаан ол хоторо-хоторо холбуур. Аха. Онно хомустаабаттар да хайаабаттар даҕаны сөп. Просто маннык талааннаах оҕолору били ыллыылары ким эрэ ыллыыр, ким эрэ туох үҥкүүлүүр, иин диэбит курдук. Уһулбуттар эбит да. Аха. Ол ону көрөн, дьэ оннук сыллар хонуктар аастылар, үөрэхпин бүтэрдим. Уонна дьэ абитуралыы кэллэҕим дьэ Дьокуускай куоракка ийэбинээн. Ол онно сразу культура колледжка заявлениебын туохпун биэрбитим, заявкабын, докумуоннарбын уонна АГИКИга. Онно АГИКИга докумуоннарбын биэрэн баран төттөрү ылан кэбистим. Онно культура колледжка барыам диэн бараммын, мамам дойдутугар Алдаҥҥа Алданныы турдум. Докумуоннарбын биэрэн баран. Август ыйыттан били культура били орто үөрэхтэр саҕаланаллар дии. Ол иһин сайын убаһа тугу гыныахпытый? Ийэм дойдутугар Алдаҥҥа бардыбыт. Онтон культура колледжка үөрэҕэ дьэ хаҕаланна, үөрэххэ туттарсыы буолла, август ыйтан консультацияҕа ырыттым. Ол курдук саамай үрдүк баалынан киирэммин үөрэххэ туттарсан киирбитим. Ол онно дьэ, дьэ хомус баар этэ. Баа хото хомустаатын дьэ. И то хомуһум эмиэ суох. Бээҕэ Хомус син атыыламмат быһыылааҕа да оччолорго. Оччолорго дьэ. Өйдөөбөппүн аха. Ону двоюродный эдьиийим кимтэн эрэ хомус уларсан миэхэ биэрбитэ. Онон табыгаратар этим. Аха, бастакы учууталым ол үөрэнэ сырыттахпына, студенныы сырыттахпына Винокуров Михаил Николаевич преподавателим. Барыта бастакы учууталым диэххэ иккис диэххэ да. Аха. Чэ бастакы наабыгы дьэ кинтэн ылбытым буолуо. А так буланан наһаа улахаҥҥа урбат буолан хаалбытым ол студенныы сылдьаммын. Хадары хомустан тэйэн хаалбыт этим. Улахаҥҥа уурбат этим, кыһаллыбат этим. Ол онтон чэ сыллар хонуктар аастылар, үөрэхпин бүтэрдим, аны культура колледжпын. Онтон ити туохха Санкт-Петербургскай университекка киирдим, онно үөрэнним, онтон дьэ Айхалга ити бардым диэн маан кэпсээбитим дии. Ол Айхалга үлэлии сылдьаммын Альбина Михайловна Дегтярева арыйбыт Айырхаан группа бөлөҕүттэн бастакы «Сотворение мира» диэн композиция иһиттим. Онно истэн бараммын олох Миэнэ эбит дьаһаан. Уох башыт тугум уларыйа албыта. Ис туругунда. Унут аhaa били били өссө хомустуохпун баҕарарым төттөрү киирбитэ. Төттөрү эргиллэн кэллэ. Аhaa төттөрү эргиллэн кэллэ. Ону уоллаанан били истибиппин барытын копируйдаан иһэр киһибин. Ону буолаанан ол били көтөр сүүрэр саҥатын иин бастаан онтон хайатаам дии. Бэйэҥ хайыылла. Маны буһаран биһэн, ха? Бу иккис балык аспыта киирэбитке. Аха, иккис балыкпытыгар буоллаҕынан билигин дьэ биһиги орто халымалыы ыһаарылыыбыт. Маны харазу, манны ыһаарылыыбыт. Манны ыһаарылыыбыт. Кинини же ыһаарылыыбыт. Оны бу бурдукпутун маннык кутабыт. Килэрбит үчүгэй баа буолла. Халымалыы Халымалыы ыһаарылыыбыт. Манна чиир оҕото, муур оҕолоро. Перец куттубут, туус кутабыт. Маннык кутуоххачы. По вкусу. Ким төһө аһыын Бу манна боланан туох да приправатын иин маннык куппаппыт. Улан бурдукка итинник тустаах тустаах биэрэстээх бурдукка маннык бастаан бурдукпутун буккуйабыт. Онтон дьэ балыктарбытын ыламмыт. Маннык ылабыт. Онно бурдукка ылан буккуйан, буккуйан кэбиһэбит. Арыгыт сковородкабыт сылыйа турар да. Наһаа улахан уокка буолбакка, иһэ иһэйин буолуон наада. Бардылар. Дьэ, бу балыктарбыт ааспыт эрэ нэдиэлэҕэ тутуллубут балыктар. Күтүөтүм балыктаабыт. Сибиэһэй балыктан то ордук тохто үчүгэй тохтулаат да. Сибиэһэй. Эдьиийим баар буолан диэн эмиэ эдьиийбин анаан ылыахха. Өссө төгүл махтал Эдьиийбэр Василисаҕа махтал. Эдьиийим баар буолан дьэ аһатар аҕай биһиги. Онно эбиттэ. То оны күтүөтүм буоллаа дьэ. Күтүөтүм Алексей. Мото булар талар. Булчут кини була. Булчут, аха. Эдьиийим астааччы. Бараларын уган кэһэрбит тут. Батарабыт тахата. Батарабыт көрүөххэ. Дьэ бүгүн чиир оҕолорун сиэбэтэххит буолаа. Ох, Костя. Орто халымаа төһө да элбэхтэ сылдьыбытын иһин диэбэтэҕиҥ буолуо дии. Ото халымаа усан балыгынан биллэр дии. Кэнэ хаарытан биэриэххэ. Бултал да элбэх. Бултал да элбэх. Биһи то аҕабыт урут баар эрдэҕинэ балыкпыт элбэх буолар этэ. Таах мас мас били саһаанын курдук кыстаныллан турааччы күүлэбитигэр. Тэ билигин оннук буолбатах. Бу маны маннык гынан баран манна аҕалытан биэриэххэ дуулахан соҕус балык. Бөһүлэр тулутан биэрэппит. Эп. Тэра балыкпыт ыһаарылаан кэбэгэр чана халааппыта киирэ ба. Аха, те халааппытыгар киириэххэ. Сибиэһэй баай буолан олох туох эбитти? Сибиэһэй буолан аха. Өр буһары ханаан эбит, улахан уокка буһары ханаан эбит аха. Күстээх уокка. Оҕуруот аһыттан. Оҕуруот аһыттан барабыт. Бу салааппыт аата витаминный диэн ааттыыбыт. Аха, бу манна буола биһиэхэ киирэллэр. Манайан буккуйа турар. Балыкпыт буһа турар. Бу биһиэхэ бу көмөлөк компания наһаа үчүгэй хахалы иһит. Наһаа үчүгэй дии. Бу маны холобур атлаһан атлаһыаххын баҕардаххына сиэҥин маҕаһыыннара тиийэн асчыттар диэтэххинэ 15 бырыһын скидка биэрэр. Ээ, дьиэ. Наһаа үчүгэй дьикта. Бу хаҕа тахсыы дьиэ туллук диэн ааттаах этэ. Бэйэҕэр туска туһан диэххэ. Махтал. Наһаа үчүгэй эбит. Оны халхыы, оттон астаабытан барабылахпыт дьэ. Ити курдук хомуһум 2012 сылтан саҕаламмыта. Бастакы оҕолорбун, үөрэнээччилэрбин 2012 сылтан хомуйаммын. Аха, Айхалга үлэлии сылдьаммын хайаабытын саҕалаабытым. Онно ол сыл тухары оҕолорбун кытары араас конкурстарга кытта, международнай конкурстарга кытыннаран, игин. Сири дойдуну кэрийэр аайы этибит. 2022 сылга дылы оннук сылдьыбыппыт. Ансамблым аата буллаанан этнофольклорный ансамбль Айталы диэн. Это бу, бу ансамблбын билигин даҕаны манна Дьокуускай куоракка сөргүтэ сылдьабын. Айталы диэн да? начинающайдар. Айталы диэтин да? Айталы диэн. Аха. Ол аты туга обозначениета яхада? Туох диэн булары Айталы? Айталы диэн мин тоҕоннук аттаабытым диэтэххэ туох ай уонна тал диэн уонна айыы сиэнэ диэн. Ону нууччалыы эттэххэ миловидная, сияющая как божество диэн переводтаах. Ага, ол иһин итинник хайаабытым бile оҕолору кытары дьарыктанар буоламмыт итинник аат барсар эбит диэммин талан ылан тобу күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри ити ансамблбынан сылдьабын. Балыгы хостуу турарын ду? Аха, хостуу тур. Итинник курдук. Дьэ уонна бу бэйэм хоббибынан дьарыктанабын. Билигин бу 2022 сыллаахха Айхал бөһүөлэгиттэн көһөн кэлэммин, наһаа үчүгэйдик успешный баадик диэххэ да. Ханна үлэлии киирэрбин билбэт этим бу. Ыллым даҕаны Дьокуускай куоракка көһөн кэлэн бараммын ханна үлэлиирбин билбэт этим. Онтон наһаа үчүгэйдик хомус музейыгар аан дойдутааҕы хомус түмэлигэр миигин үлэҕэ ылаллар экскурсоводунан. Аха, онно дьэ экскурсия эрэ буолбакка, хомус түмэригэр мастер-класс, араас лекциялары ыытабыт. Холобура, билигин бу октябрь ыйга, бу сыл октябрь ыйыгар мин хомус түмэлигэр үлэлээбитим. Бу маны кырдык өссө таһаччы буһара Хомус түмэлигэр үлэлээбитим октябрь ыйга 4 сыла буолар. Номнуо Уже, ага, номнуо. Ото ото хомус түмүлэ диэбит төһө элбэх хомус баар оны ыйытлаһа қалды. Билиҥҥи туругунан чэ 2000 кэриэтэ араас хомус, араас норуот хомуһа бар. Норуот хомуһа. Аха, араас норуот хомуһа. Ото хаамай былыргы диэби курдук барды биһиэхэ. 18 үйэтээҕи хомус хомустар бааллар. Былыргылар. Ото чахалары дьоппоннор генен туох бар эбит бамбуктан оҥороллор эбит. Аха, хомус араас буолар, бамбугунан оҥоһуллар, тугунан маһынан эмиэ. Ол курдук мин бүгүн эссе эһиэхэ били онтон оонньоон иһитиннэриэҕим. Пластиковай хомуһунан. Пластиковай Аха, пластиковай хомус диэн эмиэ олус үчүгэй баай хомус баар. Оонньоон иһитиннэриэҕим. Онтон бу Дьокуускай куоракка көһөн кэлэн бараммын миигин туохха ыҥырбыттара. Елена Воронцова Кужун Шерели ансамблын тэрийиэххэ диэн Кужун Шерели диэн юкакирды небесные узоры диэн улаатача атыннык эттэххэ радуга диэххэ сөп. Ол онно буоллаанан биһиги хотулар, хоту дойдуттан сылдьар кыргыттар ансамбллаахпыт. Иккиттэн тахха буолла быһылаах. Ол онно сылдьаммыт араас ырыалары ыллыыбыт, горловойдуубут. Горловой диэн күөмэй хабарха ырыата. Аха, горловой диэн хабарха ырыата буолар. Ол ансамблга мен туохтары композициялары иҥин туруорабын. Профессиональныйдар иин диэн буолбакка любительскай ансамбл лаги. Мин бу хомуһунан хотугулуу стилинэн оонньуурбун сөбүлүүбүн. Ол аата горловой, хабарҕа ырыата уонна көтөр сүүрэр саҥатын үтүктэбин. Көтөр сүүрэр саҥатын бастакы үтүктээһиним диэн оҕо сылдьаммын үтүктүбүтүм чайкалар саҥаларын. Биһи били Орто Халымаҕа розовай чайкалар наһаа элбэхтэр күөлбүтүгэр. Ону били күөлбүт аттытыгар пекарня бар. Ол пекарняттан килиэп ыла-ылабыт биһиги оҕолор чайкалары аһатар этибит. Ону били чайкалар туохха күөлгэ олордохторуна атыннык саҥараллар. Ону буолаанан холобура иһитиннэриэхпин сөп ону. Чайка буолаанан маннык аһыыр бириэмэтигэр, ууга олорон аһыыр бириэмэтигэр маннык звуктары таһаарар. Иһиник звуктары таһаарар. Ону итинник гына били үтүктэр этим, ону чайкалыы хаһытыыр этим. Ол онтукайбын хомуска киллэрбитим. Хомустуубун уонна горловойунан ыллыыбын. Тоҕо миэхэ горловой звуктар бэйэлэринэн тахаллар диэтэххэ, бэйэм били эбэҥки аҥаардаахпын, ийэм эбэҥки, аҕам булаанын саха. Ол иһин то бэйэм өбүгэлэрбиттэн киирэр туох дии Хаангар баар. Хааммар баар дии саныыбын. Киһи холобура горловойга төһө даҕаны үөрэтэ сатаабыт киһи даҕаны иһин биир сатаабатчы. Ону холобура хааныгар баар киһиэхэ бэйэтинэн тахсар. Холобура мин бэйэм кыыспар, төрөппүт кыыспар горловойа наһаа үчүгэй хатанар. Кини ким да үөрэппэтэҕэ бэйэтэ хатыыр. Ол оннук курдук өбүгэлэртэн киирбит культурный код диэн Аха. Ону те билин асастаан бараммын горловойдаан иһитиннэриэҕим, уну хомустаан иһитиннэриэҕим. Билигин манна буолааны салааппытыгар биһиги фасоль. Фасоль кутабыт. Фасоль хайдах баар булумаҕан дөҥнөөх, кыһыл дөҥнөөх буолуон. Уонна биир зубчик. Ото бу манна лук да кутуохха сөп. Мин буолана бу сырыыга туох кутабын. Биир зубчик чеснок. Чеснок. Чеснок кутабыт. Уонна булаанан Костя эн баһаалыста ити сиэлиннэрбин Кырыйабын. Аха, кырыйаҕын дуу, быһаҕын дуу. А? Дьэ, ити зелиннарбын кэпсиэм. Билиҥҥи аныгы үйэҕэ туох барыта баар дии. Наһаа үчүгэй хаччылаах эрэ буол. Итини барытын кутан кэбиһэҕин сөп. Руккола. Уну туохпутугар хаалларар. Кэргэбитигэр. Руккола ити. Уонна буллаанан ити биирбит буолаанан туох. Горох. Горох. Аныгы үйэҕэ интернет үйэтэ дии. Ону киһи интернеттэн тугу баар заказтыыр дии. Ол курдук мин бу микрозелень интернетинэн заказтаабытым сиэмэлэрин диэххэ. Уонна олох 5 күн иһигэр үүнэн хаалар эбит. Тоҕо салааппын витаминный диэбит буоллахпынан, бу оттор наһаа витаминнээхтэр. Иммунитет биэрэллэр, бу холобура туох ото. Горуох ото киһиэхэ иммунитет биэрэр, мэйиини хайыннарар эбит өссө. Киһи мэйиитин түргэнник үчүгэйдик үлэлэтэр. Подоконникка үүннэрэҕин баа дии? Подоконникка ха, тугу баары үүннэриэххитин сөп. Мин холобура хас даҕаны бу үүнээйибиттэн бу икки икки от аҕаллым бүгүн. Төсө баайдык көстүүтэ даҕаны. Билигин болана манна биһиги кутабыт. Биир столовай ложка, манна булан чайный ди, маннык кынык. Биир маннык хоп кынныбыт. Бу буоллаҕынан 20 бырыһыаннаах маҕаһыын үөгэйэ. Уонна сливочно-горчичный соус. Сливочно-горчичный соус. Маны буоллаҕынан мин 5 столовай ложка кутааччыбын. Онтон мана ложкабыт кыра буолан төддү кутуохха дии. Арыы амтаннаах буолар. Үчүгэй буоллун гына. Уонна 2 ложканан буккуйабын. 2 ложканан буккуйарбын сөбүлүүбүн. Тохтуба диин, ыллыба диин. Ононнук. Нехыйбакка били амтанын дьэ. Тустаахпыт. Тустуубут хайаан даҕаны по вкусу. Бу тоҕо фасоль куттуҥ диэн, фасоли буоллаанын дьоннор наһаа иһиэбэттэр дии. Туохара аскара туһанаан эбитэр миини. Онтон бу манна буола у фасоль буоллаана картошка курдук амтаннаах чөй баай. Уонна салаакка барсар. Туна тотайы болбай. Били оҕолор ону маны иһиэбэттэр бутта. Ону маннык оҥорон биэрдэххинэ билимне хаалыахтара. Бу фасоль баарын курдук. Тоҕо этэргин эмиэ витамин киһи куртаҕар киириэн наада. Чайы туран бээтин амтан эмиэ хайы Владя. Чай битэ киирэр. Аны биһиэ чайбит хаалла. Чайбитигэр биһи кутабыт. Бу оттору миэхэ бэрсибитэ Аммосова Кия Павловна коллегам. Тааттаттан хомуллубут оттор. Бу от Иван чай, кучу диэн. Маны иһин төһөмө кутуохха наада. Эрээри иһиппит кыра дии, ол иһин маннык буоллу. Туох сэбирдэхтэрэ бу? Моонньоҕон. Моонньоҕон сэбирдэхтэрэ. Ити алта эҥин штуканы кутуохха сөп. Наһаа үчүгэй амтаннаах буолар аха. Ити бардын кутуохха. Уонна боҕоруоска от. Боҕоруоска от нууччалыыта ким диэн буолааччыный? Чебурец. Чебурец. Наһаа үчүгэй мята амтаннаах, сыта даҕаны мятный. Баччаны кырдык өссө кута түһүөххэ. Маннык. Уонна брусничный брусничный туох кутабыт? Сироп. Ага. Оччону биһиэхэ наһаа үчүгэй сахалыы чай буолан тахсар. Бардын кутан кэбиһиэххэ. Оргуйбут итии уу кутабыт. Онно туран, тура түһэн, амтана бара Онно тура түһүөн наада. Наһаа үчүгэй биһи сахалар бэйэбит оппутуттан эмиэ бэйэбит оппутуттан эмиэ маннык чай оҥорон таһаарыахпытын сөп. Аннык. Чалюна, хас да көрүҥ хомус аҕалбыккын дии. Бачча кэлэмматын хомустаан көрдөрөҕүм бла. Ото мин хомустарым дьиҥинэн элбэхтэр, то бу сүрүннээн саамай туттар онно хомустуур. Оонньуур хомустарым, концертный хомустарым диэххэ. Олортон мин кыратык эһиэхэ сырдатыахпын баҕарам бу маннык пластиковай хомуһу. Бу пластиковай хомуһу хомус түмэлин үлэһиттэрэ 2010 сыллаахха айбыттара. Туяра Жиркова Ефремов. Николай. Бу хомус олус дьикти хомус, мин бу хомуһунан наһаа сөбүлээн оонньуубун. Кыра оҕолорго даҕаны барсаар, начинающайдарга да барсаар. Бу манна буолуона хомуһу холобура манна туталлар дии. Бу хомуһу буола манна тутабыт. Уонна көрөгү курдук язычога ортотугар сылдьар. Аха. Бу маны уоспутугар тутабыт, то тутуохпут уоспутугар уурабыт уонна хардары таары тардан оонньуубут. Оҕо да үөрэнэригэр таах тута сылдьан оонньууругар даҕаны онно манна айаҥҥа бардаххын сувенир курдук бэлэхтээн Вот. Онно хомустаан иһитиннэриэм. Чэ, традиционнайдык оонньоон иһитиннэриэм. Традиционнайдык да сыыйа тардан диэн. Бу сыыйа тардыы диэн буолар дии. Бу буоллаанан табли киһи Упсайынан хомус киһитэ суох тыаһаабат инструмент дии биллэрин курдук. Киһи хомуска бэйэтэ музыкальный инструмент буолар. Ол аата биһиги органнарбытын хамсатан да тылбытын, таҥалайбытын, бэлэспитин хамсатан, испитинэн тыынан биһиги хомус тыаһын уларытан дэнник оонньуубут. Ити курдук Онно мааҕын эппитим курдук мин горловойдаан маннык хотулуу стилинэн оонньуурбун сөбүлүүбүн диэтим дии. Ол курдук мин эһиэхэ билигин оонньоон иһитиннэриэхпин баҕарабын. Хотугу тастар диэн да? Махтал. Итинник курдук киһи бэйэтэ импровизациялаан хоһунан араас киник горловойдары. бэйэтин куолаһынан таһааран, киэргэтэн хомустуон сөп. Дьэ, быдырах хоту дойду тыына халгана кэллэ. Аха, ото итиннэ то араас туох баар көтөр сүүрэ саҥатын барытын үтүктэн да онньуохха сөп. Холобура, бөрө да хаҥатын, улуйарын, кыталык даҕаны хаҥатын туруйа. То сүрүннээн инни көтөр сүүрэ саҥатын хомуһунан хомуһунан киэргэтэн оонньуубун. Уонна композицияларбын бэйэм тугунан бубинынан ритмнан миэхэ бубинтан таххаллар. Бастаан бэйэм бубиннаахпын, ол бубиммын маннык тыас таһаартахпынан ол ол ритмнарым ритмнарбын хомуска киллэрэбин. Оччоҕуна миэхэ композиция буолан тахсар. Таһаамай тоҕоостоох кэм кэллэ. Амсайан көрөп дьэ. Дьэ, амсайан көрүөххэ. Чайбит бардаа улу. Аха, чайбитин кутабытта. Кия Павловнаҕа сүрүннээн махтаныахха. Отторун миэхэ бэрсибит буолан бүгүн би Кия Павловна отторуттан. От хомуйарга эмиэ үрдээх харалаах буолат да бириэмэтигэр. Уонна то бу эдьиийим Василиса ыыппыт орто халыматтан ыыппыт балыктарын амсайан көрүөхпүт. Муҥур балыктар оҕолорун да эйиэхэ уурабын да? Уурам ба. Мен уже амсайан ыраттым. Үчүгэй да. Бу кыракы чүйдэ бит мехибеһин наһаа минньигэс буолбут Туха Бу холобура салаакка майонез да кутуохха сөп. Онто бу һыдыга мин үчүгэй куттум. Минньигэс баай чай буолар эбит. Боҕороскуота. Үчүгэй да? Моонньоҕон хэбиддэҕин амтана биллэр. Хахалыы биһиги сахалар холобура бэйэбит отторбутун сайын хомуйан бараммыт маннык чай оҥостон иһиэхпитин сөп буолар кыһыны быһа. Дьэ, витамин баалла. Но наһаа үчүгэй амтаннаахчы. Алена, үлэн быһыттан бу быыс булан кэлэн кэпсээн-ипсээн астаабыккар барҕа махтал. Махтал эһиэхэ ыҥырбыккытыгар. Онотон инди курдук таһарлаах үлэни үлэн өссө күскэ хайдан элбэх хомус тыаһа таҕыстын диэххэ. Махтал. Оны бэйэ көрөөччүлэргэ баҕа санааҕын манна тиэрдэҕин. Күндү биир дойдулаахтарым, орто халымалар, сылгыытардар, коллегаларым бука барыгытыгар эҕэрдэ. Уонна этиэм этэ, күндү күөх экран көрөөччүлэргэ хомустаан хомус киһи доруобуйатыгар туһалаах. Уонна минньигэстик аһаан!